Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kembali lagi ke channel Bambang Sumedi teman-teman ya. Saya harap teman-teman jangan pernah bosan untuk terus menyaksikan muka saya di layar HP teman-teman semua. Baiklah teman-teman, di channel ini, di channel Bambang Sumedi tentunya kita akan membahas tentang obat-obatan, tentang farmasi, tentang apotik, dan tentang isu-isu terbaru terkait dunia kefarmasian. Baiklah teman-teman, tentunya bersama saya Apoteker Bambang Sumedi. Pada video kali ini kita akan membahas tentang obat batuk. Nah, apa sih yang harus kita bahas bang? Bukannya obat batuk kita tinggal beli aja di apotik. Apa sih kita bahas? Ya, teman-teman di sini harus memahami batuk teman-teman itu seperti apa. Apakah termasuk batuk kering ataukah termasuk batuk berdahak? Nggak tahu bang, pokoknya gatal aja. Oke, tentunya di sini kalau teman-teman ke apotek bisa menyampaikan kepada pihak farmasinya atau ke apotekernya untuk merekomendasikan obat batuk yang teman-teman terima, yang teman-teman rasakan pada saat sekarang ini. Untuk obat batuk sendiri ada dua macam ya teman-teman. Jenisnya obat batuk yang bisa digunakan. Yang pertama apa? Pertama, obat batuk untuk batuk kering. Yang kedua, obat batuk untuk batuk berdahak. Oke, kita bahas yang batuk kering terlebih dahulu. Batuk kering itulah batuk yang tidak disertai dahak, yang biasanya diiringi dengan sesak teman-teman ya. Jadi kita batuk itu rasanya sesak dan tidak ada keluar dahak. Biasanya itu lebih sakit rasanya waktu kita merasakan batuk. Oke, nanti teman-teman mungkin bisa referensi di channel lain atau di tempat lain masalah terkait patofisiologi ataupun terkait tentang penyakitnya. Kita bisa gunakan kalau untuk batuk kering ini kita bisa gunakan apa? Kita bisa gunakan pilihan sediaan batuk kering baik sirup maupun tablet yang gunanya itu antitusif. Antitusif apa? Yaitu antitusif untuk menangani batuk kering. Sediaannya apa? Di sini sediaannya biasanya itu dextromethorphan HBr. Sediaannya apa sih bang? Ya banyak sediaannya. Ada komik, ada words, ada siladek. Nah, teman-teman kalau batuk kering silahkan meminta sediaan itu yang mengandung dextromethorphan HBr ataupun di situ di kemasannya ada obat batuk words antitusif atau siladek antitusif. Itu untuk mengatasi batuk kering. Oke teman-teman, karena nanti bekerja akan menekan pada sistem saraf untuk menghentikan batuk tersebut. Dan yang kedua kita akan membahas tentang batuk berdahak. Oke, batuk berdahak ini adalah lawannya dari batuk kering. Batuk berdahak ini ada dahaknya dalam kerongkongan kita saat kita batuk. Jadi di sini untuk obat sediaan batuk berdahak ada dua macam. Ada yang ekspektoran, ada yang mukolitik. Apa sih bang? Ekspektoran apa sih mukolitik? Makin pusing teman-teman ya. Oke. Untuk mukolitik ini adalah sediaan atau zat aktif yang mempunyai cara kerja untuk mengencerkan dahak. Jadi mukolitik ini tugasnya dia memecah dahak-dahak kita yang kental tadi itu. Dahak-dahak tenggorokan kita yang kental yang masih nyangkut di tenggorokan tadi itu supaya dipecah ikatan-ikatannya menjadi lebih encer. Itulah cara kerja dari sediaan zat aktif mukolitik. Sedangkan untuk ekspektoran sendiri, ekspektoran ini adalah zat aktif yang memiliki cara kerja dengan membantu mempermudah kita mengeluarkan dahak. Jadi kita kayak seperti tersugesti, pengeluaran dahak kita lebih mudah dibanding biasanya. Itu adalah cara kerja dari sediaan ekspektoran, itu membantu mengeluarkan dahak. Sediaannya apa? Banyak. Sediaan seperti ambroxol, seperti guaifenesin. Itu adalah contoh-contoh zat aktif atau contoh-contoh obat yang bisa digunakan untuk mengatasi batuk berdahak. Jadi untuk sediaan-sediaan yang beredar banyak juga seperti words tadi itu saya sebutkan. Seperti siladek. Seperti apa lagi ya? Seperti OBH, kombi batuk berdahak.
Itulah mekanisme kerjanya untuk membantu memecahkan dahak yang masih kental pada kerongkongan kita dan membantu proses pengeluaran dahak dari dalam tubuh kita. Karena di sini indikasinya batu itu karena adanya dahak. Oke. Jadi di sini teman-teman bisa menggunakan pilihan tersebut baik yang untuk ekspektoran maupun mukolitik untuk batu berdahak dan antitusif untuk batu kering. Jadi teman-teman silahkan rasakan sendiri kira-kira batu teman-teman itu seperti apa. Apakah emang batu kering tidak ada dahaknya bahkan sampai ke sesak, ataupun batu berdahak yang belum keluar encer, dahaknya masih gatal, masih nyangkut di tenggorokan. Karena beda indikasi atau beda kasus akan beda juga obat yang bakal kami berikan atau kami rekomendasikan pada teman-teman semua. Jadi di sini untuk sediaan untuk batu berdahak sendiri itu biasanya digabung antara zat obat yang bekerja sebagai mukolitik dan zat obat yang bekerja sebagai ekspektoran supaya kerjanya lebih cepat sehingga batu berdahak kita cepat diatasi. Dan saya tekankan sekali lagi teman-teman ya, untuk kasus batu di sini kalau bagi saya sendiri belum butuh antibiotik kalau apa teman-teman? Kalau batunya itu masih ya di bawah 1 minggu lah, masih 1 hari 2 hari, teman-teman belum membutuhkan antibiotik. Kalau seandainya teman-teman ingin juga memakai antibiotik, teman-teman silahkan konsultasi ke dokter teman-teman untuk mendiagnosa lebih lanjut apakah teman-teman butuh antibiotik atau tidak. Dan saran saya, kalau batuk itu apalagi berdahak lebih dari seminggu atau 2 minggu, tidak ada juga pengurangan setelah pergi ke dokter, setelah pergi membeli obat ke apotek, dan lain sebagainya. Setelah mengkonsumsi obat lebih dari 2 minggu, bahkan sebulan, teman-teman di sini tidak mengalami perubahan, bahkan tetap masih batuk yang berdahak, ini masih mengganggu pada malam hari ataupun mengganggu pada kegiatan siang hari dan lain sebagainya, teman-teman harus lakukan cek labor dahak. Biasanya ini dahak yang dipakai untuk pengecekan itu dahak pagi. Teman-teman silahkan kunjungi puskesmas terdekat karena bisa diindikasikan batuk teman-teman yang tidak selesai atau tidak sembuh setelah mengkonsumsi obat lebih dari seminggu atau 2 minggu bisa diindikasikan atau diduga karena adanya itu tadi TB, tuberkulosis teman-teman ya. Jadi bisa ditentukan karena adanya bakteri di paru-paru kita. Ini teman-teman, program ini teman-teman nggak usah khawatir kalau teman-teman terindikasi ini. Program TB ini, kasus TB ini merupakan tanggung jawab dari pemerintah. Jadi ini kan merupakan program pemerintah. Jadi bila teman-teman sudah positif dinyatakan terkena TB, bakteri TB tadi, teman-teman pengobatannya awal sampai akhir bakal ditanggung oleh pemerintah dengan melalui siapa? Melalui puskesmas dengan kontrol dokter spesialis, dan nanti akan kembali mendapatkan obat di puskesmas secara rutin minimal 6 bulan. Oke teman-teman ya, mudah-mudahan informasi yang saya sampaikan bermanfaat buat teman-teman semua. Tanya obat, tanya apoteker. Salam sehat.